Alrighty guys, I'm gonna show you what's going on with my head rush pedal board. I got it from 2019, like 2 years. I bought it from Sweetwater, and it was working very good. But like 3 weeks ago, uh, this happened, and won't turn it on. I don't know what's going on. See, when I plug in, put the power cord on, and just the LEDs on the preset bottom, but I don't know what's going on. And I try to contact Head Rush, but they don't answer me yet. And I don't know if you had the same problem. Chicos, tengo este pedal de Head Rush. Estaba trabajando muy bien, muy bueno la verdad. Ya tenía muchos presets hechos, pero no sé qué pasó. Hace como 3 semanas ya no prendió. Solamente dan los LEDs de los botones. Lo desconecto y lo vuelvo a conectar y lo enciendo y solo pasa esto. La verdad estoy un poco consternado porque pues es el único que yo uso para tocar en mi iglesia, y no hay muchos videos que me puedan decir qué realmente está pasando con el pedal en YouTube, ¿verdad? Ya traté de contactarme con Head Rush, pero ellos no han contestado y parece ser que no van a contestar. Entonces, si han tenido el mismo problema o saben de algo que pueda hacer para repararlo, les agradecería. Tengan un bendecido día. Have a blessed day.